ah tawi deuh vak tein rianrang nawn tein kal khawh kan van i zuam lai. Tuchun Pathian bia nan sinah hrawmh kan duhmi hna a voikhatnak Peter cakuat kuatkhat Peter dal khat caang 13 in caang 13 in caang 20 le caang nganak tiang si lai. Tlawmpal te a sau deuh caah rel loin ka rak chim lai. Baibal ca ai kenmi kan umnak hmun in kan rak kau khawh sual a si siahcun kuat khat Peter dal khat caang 13 in caang 20 le caang nga donghnak tiang si lai. Tuchun i a tlang taktak i nihin ni hi pale ni tiah vawlei i ummi zumtu ai timi hna Khrihfa ai timi hna tampi nih Jesuh upatnak pek le biak ding le a kong chim ai ah hin hringtu pale upatnak ni an hman hna ni a si. Sinatu cu rai ruangah biakinn an pan an phan theo lai lo nihin cu laksawng pek um lai lo i kannih Khrihfabu zong ah hin pale ni tiah kan hmang lo i sinain pale ca thlacam cu a herhmi si caah pale ca nihin ni ah hin thla kan campiak ve hna. Pale ca thlacam piaknak program ngeih le nihin Bawipa ni pale ni ti hi ai hla taktak mi a si ti kha biahmaisa vun chim ka duhmi si. Zeikhom hmanh sehlaw Pathian bia chungah kan lut hna lai i tucu ni chim ka duhmi cu life principle a si lo si le principle in life i nitin kan nunnak ah hin nunphung kan ngei cio hna. Principle in life, life principle te ka ti duhmi cu ka vun fianter si siah cun kei cu ka thawhka tein haṭawl kam i fawh loin breakfast thaithawh ka ei kho lo. Cucu kan nun i nunphung pakhat kan i chiahmi cu si hnga. Cun a cheu nih cun zeidah nunphung kan ngei rih tiah cun zan ih lai ah zu ram pek khat hrawnghrang pek hnih hrawnghrang din i ih khi cu a poi lo tiah an ti i an ih lai fate ah khan ram kha zu kha pek khat pek hnih tete in an din i an it. Hi khakha zan fate zu pek khat pek hnih din i i kha a poi lo timi lungput an ngei i cu lungput ningin an nun an hmanmi kha life principle ka timi cu si. Cun kei cu kai pumh lai fate hi ka thil vialte lakah a thiang bik kai hruk i biakinn ah kal ka duh na ti siah cun ma cu zong cu na life principle ṭhiamṭhiam a si. Cu bantuk cun vawlei ummi zumtu kan si ah zum lotu an si ah kan dihlak tein kan nun hi zei nih dah kan uk tiah cun ṭial ṭung lomi kan lung chung i life principle timi nih hin a kan uk i cu na life principle na nunphung cu Bible he ai kaih a si siah cun Pathian minung na si lai. Tisa duh ning in nunphung na ngeih si cun tisa minung na si lai ti kha biahmaisa vun chim ka duhmi a si. Zei bantuk zei bantuk zei bantuk nunphung zong rak ngei hmanh law Cathiang nih hin zei bantuk nunphung ngei ding hi dah a kan duhsak ti hi tuzing ah life principle tlawmpal te vun hrawmh kan duhmi hna a si. Peter hi Bible ca kan leh lio ah kan khuaruahhar ngaimi cu cathiam lo si dawh si apostle vialte lakah hin ngatlai a si caah cathiam si dawh cu si lo nain a catial zoh ah hin cakuat vialte lakah a har cemmi a phisal cakuat vialte lak a har cemmi cu Paul cakuatnak zong in a biafang a thuk deuhmi kheu le kher a har cemmi cu Peter hi a si i khuaruahhar ngaingai a si sining ahcun Paul tu nih hin biafang thuk thuk hman ding a si nain cathiam lo a simi Peter tu nih hin biafang thuk thuk a hman i khuaruahhar ngai a si. Kuatkhat Peter dal khat caang 13 na rel a si siah cun a pakhatnak life principle cu zeidah si tiah cun cucaah nan lungthin ruahnak taisawm kha i sawmh u law ralring tein kal u tiah ti. A pakhatnak the first life principle cu God of the loin of your mind na khuaruahnak na thinlung na khuaruahnak taisawm kha ṭha tein i sawmh ding hi life principle i a pakhatnak a si ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. I taisawm tiah ka van hman i ka zong ah taisawm tiah hman i nina bawngbi kan i hruk tikah taisawm kan i sawmh i taisawm kan i sawmhnak a ruang cu saṭal lawng si loin kan. kan bawngbi ka kal lio ah ka bawngbi nih a ka tolh tak lai, a ka tlak tak lai, ka bawngbi nih hna ka hnawh sual lai ti kan phan caah taisawm kha ṭha tein kan i sawmh i cuticun mi lakah um kal a si. Cu bantuk cun Peter nih thazaang a pekmi hna cu zumtu hi hiti nan nun lamthluan ah nan bawngbi taisawm kha si loin nan zeidang nan zeidang taisawm kha si loin nan khuaruahnak taisawm kha ṭha tein i sawmh u law na khuaruahnak taisawm kha a feh lo i na khuaruahnak kha taisawm ṭha tein na sawmh lo a si si ahcun ṭha tein na kal lio ah na khuaruahnak nih an pialpi lai i nai tinhnak kawltung na phan kho lai lo tiah a ti. Cucu zumtu vialte nih nifate zumtu nun kar kan hlannak i life principle ah pakhatnak cu hi kan thinlung khuaruahnak taisawm hi ṭha tein sawmh peng ding a si ti hi pakhatnak ah sawm kan duhmi hna a si. Biakinn i kan phak hmanh ah hin kan pum cu biakinn a phan nain kan khuaruahnak kha kan rian te hna a phan, kan khuaruahnak kha khual hna a tlawng, kan pum cu biakinn chung a um nain kan khuaruahnak vialte kha kaa dang ah a phan. A chim duhmi cu na pum a umnak hmun paoh na khuaruahnak kha vah lonak le vah lonak a vah lonak hnga ding ca le ruah lo dingmi a ruah lonak hnga ding caah na khuaruahnak taisawm kha ṭha tein na sawmh lai tiah Peter nih a tinak a ruang a si. Kan nun ah kilven a hau cemmi cu kan mitnak zongin kan kut kan ke nak nak zongin kilven cem a haumi cu kan thinlung khuaruahnak hi a si. Na thinlung khuaruahmi hi thil thiang, thil dik na ruahter lengmang a si siah cun cu na thinlung khuaruahnak a dikmi nih cun Pathian biatak chungah lam an hruai lai i na nun ai dawh ko lai. Kan kut kan ke nih a tuahmi vialte hi khoika in a chuakmi dah an si tiah cun kan khuaruahnak in a chuak bik lawngte an si. Voikhat cu rian kan ṭuan i cu siang rian ṭuannak ah cun kan unaupa pakhat rian kan hei ṭuanter ve i dum chungah khan rian a ṭuan i cu kan unaupa cu keimah he a rak tlongleng timi te kan si. Chuncaw vun ei dih ah khin tisa kan ding i ka sinah a ra i kei Baibal ca ka leh ti Baibal ca ka leh lio ah khan a rung ve i ka rian kha ka ngol i hmunkhat ah bia ka ruah i ka cu bia ka ruah lio ah cun kan tlanval lio hrawng ka lung ah vung chuak i khua lei kan um lio ani cu aw ṭha kitatum thiammi si kan rak tlonlen lio ah hin khi miṭha a kan ṭhihruaitu kan u khi si. Hi kan hung upa deuh i a caan a vung phak tikah rian an vun kan bawm i zanlei sang ah khan nihlawh te phaisa kha ka pek. Cu nihlawh te phaisa ka vun pek chawng ahcun ruahnak ṭhalo vik tiah ka thinlung chungah lut. Cu ruahnak ṭhalo ka thinlung chungah lutmi cu zeidah si tiah cun porhlawtnak thinlung ṭhalo khi a lut. Cu thinlung ṭhalo a lutmi cu zeidah si tiah cun aw rianṭuantu kan tlanval lio ah a cawlcang ṭimi kan si nihin ah cun rian a kan bawm kei nih nihlawh ka pek hei ti pungsan bantuk hi khoimaw mi nihlawh ka pe ti bantuk i porhlawtnak bantuk thinlung ka vik tiah lut i a chuah le cangka te bak khan ka kut kut nih ka bawipa ka palh ka palh ka ngaithiam bawipa ka palh ka palh ka ngaithiam bawipa ka palh ka ngaithiam bawipa ka palh ka ngaithiam te voi tam tuk kha sual phuannak ka hawipa a kal inn chung a chuah bak khan sual phuannak kha voi tam tuk ka ngei ka kut kut nih kha bawipa lei ah ka hler zeidah ka vun chim duhmi si tiah cun Cucu zohdawh deuhmi si caah ka vun chim kha si. Kha bantuk khan thil tampi kan chim ngam ṭung lomi ruahnak ṭhalo kha kan i timh lo pi khin vuk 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 ti a ra pengmi si. Cu ruahnak ṭhalo a rami nih khan kan nun kan pum kan zeizong vialte kha duhsah tein a cia a cia i kan ruahmi vialte kha kan kut nih a tak in a tuah tikah nu nih nau a pawi i a thla tlin tikah chuah bantukin kan ruahnak ṭhalo nih cun sual fa a vun hren i sual kan tuah tawn hi a si ti hi tuzing ah chim ka duh i zumtu nih teinak kan ngeih khawhnak hnga ding caah nunphung na ngeih i kei cu ka thawh le cangka tein ha ṭawl tak lo i lakphak te din cu ka siarem lo ti bantuk i nunphung nai chiah bantukin kei cu zumtu ka si hnu ah hin ka thinlung khuaruahnak hi a hmasa bik ah check ka a hmasa bik ah check hlat kai zuam peng ka thinlung khuaruahnak taisawm hi ṭha tein ka sawmh peng ti hi kan life kan nun i nunphung i kan i chiahmi a pakhatnak hi si ve tawn seh ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Na thinlung khuaruahmi a dik, na thinlung khuaruahmi a hmaan, Pathian hmai ah na hun check i Pathian hmai ah a hmaan ko, a dik ko na timi ruahnak hin kar na hlan peng si ahcun teinak nun hi na kehram bak a um ti hi tuchun ah God of the loin of your mind, na thinlung khuaruahnak taisawm hi fek tein i sawmh usalaw cu Khrihfa nun kar kan hlannak ahcun kawltung lei ah kan kal kho ko lai ti hi tuchun ah pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Pahnihnak ah chim ka duhmi cu caang 14nak ah nannih cu nawlngaimi fale nan si cang tiah a ti. Nannih cu nawlngaimi fale nan si cang tiah Peter nih a ti tikah kha ca a kuatmi hna an sining kha a vun hngalhter hna i nannih cu nawlngaimi nan si cang kha, nannih cu chimh a theimi fale nan si cang kha, makha nan sinak kha maw i philh lai u cih tiah anmah le anmah an dirhmun kha a hngalhter ṭhan hna. Cucaah tuzing i chim ka duhmi cu know who you are. A pahnihnak life principle cu nang le nangmah hi mi zeidah na si ti zeitik hmanh ah i philh hrimhrim hlah. Know who you are. Nangmah le nangmah hi mi zeidah na si? Nu maw na si? Pa dah na si? Nihin ah nu a si le pa a si zong ai hngal ti lomi tampi an um i a niam cemmi cu nu si le pa si hmanh i hngalh ti lo i si. Nu nih cun va ngeih ding si, pa nih cun nupi ṭhit ding a si nain nu an si le pa an si man kan i hngalh ti lo caah nu nih nu an vat hna i pa nih pa an ṭhit hna nak a ruang a si. Nu na si le pa na si ka ṭha tein i hngal. Cun nutung na si le patung na si zong kha ṭha tein i hngal. Cun mi piangthar na si zong kha ṭha tein i hngal. Mi zei na si kha ṭha tein i hngal law na nun ah hin teinak na ngei ko lai ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Peter nih a timi nanmah kha ṭha tein i hngal u. Atu cu nawlngai lomi nan si ti lo hi, nawlngaimi fale bak nan si cang hi tiah a ti. Nawlngaimi nawlngaimi fale na si kha i hngal peng law mi nawl ngaih hi uar law mi nawl na ngai bak ko lai. Nawl mi nawl na ngaih lonak hi nawl na ngaih lonak hi nawl ngaih lo na uar ca si. Cucaah cun nawl ngaih hi uar law mi nawl ngai na si lai i teinak nun na ngei ko lai ti hi Peter sinin Peter tantakmi Pathian bia sinin thazaang pek kan duhmi hna si. Kanmah le kanmah hi mi zeidah na si, mi zeidah ka si ti kan i hngalh a si siah cun cu nih cun kan nun kar hi a phunphun in a hlan ko lai. Nihin i Aw, nihin i kai hrukmi le kai aihmi le ka biachim le ka kamkau hi zei in dah a chuakmi si tiah cun mi zeidah ka si ti kai hngalhnak in ka tuahmi lawng te si. Ni ni chun ah suit kai hruk i necktie kai ṭaihnak zong hi zei nih dah mah suit le necktie a ka ṭaihter tiah cun mi zeidah ka si ti kai hngalhnak nih hi thil thuam vialte hi a ka hrukter dih. Zeiruangah jean bawng bi tlek tu zing ah kai hruk lo tiah cun mi zei ka si kai hngalh ca si. Cucaah cun kanmah le kanmah kan i hmuh ning le kan i hngalh ning nih hin kan nun hi lam a rak hruai. Cucaah Peter nih nannih cu nawlngaimi nan si hi khabawi nan si ti lo, lu meih nan si ti lo. A hlan ahcun lu meih nan rak si, a hlan ahcun khabawi nan rak si nain atu cu khabawi nan si ti lo, atu cu lu meih zong nan si ti lo i Pathian nawl a ngaimi, nawl ngaimi fale nan si kha i hngal law cu nawl ngaimi fale nan si nan i hngalhnak cun nawlngaihnak ram ah kar nan hlang ko lai tiah Peter nih thazaang a pek hna. Mah le mah i hngalhnak kong a tang ah run peh rihmi cu caang 19nak le caang 20nak na rel a si siah cun nannih cu nan pupa hna nih phung an in tantakmi hna phung phungrop chungin Bawipa nih an khamh hna tikah suingun chawva hmang lo i amah thisen bakin tlanhmi nan si. Nan man zong kha i hngal u. Nannih cu nawlngaimi fale nan si lawng si loin nan ṭanphu, nan man hrimhrim hi amah Jesuh thisen man a si caah nan man i philh hlah u tiah a ti. A tanglei ah run peh ṭhan rihmi cu caang 20 le caang thumnak na rel si ahcun nannih cu hrin ṭhannak Bawipa nih an pek tik hna hin a a thi khomi ci minung nu le pa i tonnak in te le fa kan ngeih hna mi ci a rawk khomi ci in hrin ṭhanmi nan si lo i a rawk kho ti bak lomi Pathian bianung ci in hrin ṭhanmi nan si a thi kho ti ding nan si lo kha i philh hlah u tiah a ti. Peter nih nanmah le nanmah i hngal u ti hin thil pathum a chim i pakhatnak cu nawlngaimi nan si kha nawlngaimi fale nan si kha maw i philh lai u cih. A pahnihnak i hngalh dingmi cu nanmah nih a fak tuk i Jesuh thisen man nan si kha i philh hlah u. A pathumnak nan philh hnga lo dingmi cu nannih cu a rawk khomi ci sawhsawh in hrinmi nan si lo. A rawk kho ti lomi a nungmi Pathian bia in hrinmi nan si caah a thi kho ti dingmi nan si lo caah hi pathum hi zeitik hmanh ah i philh hlah u tiah Peter nih hin an dirhmun a hngalhter hna. Mah le mah i hngalhnak kong i thazaang tawite vun pek an duhmi hna fianternak ka chim si ahcun mi ka thil hi Bawipa hmaizahnak le cun Pathian bia a ngaimi hna upatnak langhternak ka thil vialte lakah ṭha bik cem a si. Hinak thil ṭha dang ka ngei ti lo. I hi bantuk thil kai hruk ah hin khuazei ah dah ka ṭhut, zeitindah ka umkal ti hi kai hrukmi thil thuam nih hin a ka control i thil thiang le thil ṭha hruk cu a caan ahcun re zong a thei. Thil ka thil lak i thil ṭha kai hruk si ahcun ka kal zong ai dang deuh, cun ka ṭhut zong ah ai dang deuh, ralrin deuh tein ka ṭhu. Asinain rianṭuannak bawngbi thur le angki thur kai hruk si ahcun ka ṭhut to ning ai lo lo i vawlei zong ah ka ṭhu ko, khoika paoh ah ka ṭhu i kai bawh cet zong ka lamh. Zeiruangah dah ka thil nih ka umkal cun ka thil i an man kha ka hngalh hna caah a si. Cucaah kanmah le kanmah hi kan man a sunlawi zia kan i hngalh a si siah cun cu kan man a sunlawi tuknak nih cun bia ṭhalo zong a kan chimter siang lai lo i mi he zong a kan sikter siang hrimhrim i mah le mah i hngalhnak nih nun a cawmken ning a pahnihnak ah vun langhter ka duhmi a si. Voikhat cu siang kan kai lio ah rawl sertu i khawngsawng ka si. Cu rawl kan ser lio ah cun kan hawipa kalapa kha rawl ser lo khan a vak i a keng kha phok tiah ka hei bengh i kha rawl ser bawm ve hna tiah ka ti. A thin a hung i a vun ka ai mer i velh a vun ka timh i keimah nak cu a ngan deuh nain ka thinlung cun ka hei ṭih ve lem lo khi a si. Asinain ka kian i ka ngaih kha chia ngai. Ka hawipa vel huam taktak mi nih a ka leh i a ka zoh i ka ngaihchiat kha hmuh i ucung zia na ngaihchiat tiah ti a kong ka chimh i keimah nih ka velh lai tiah ti. Ka chimh ho nih dah an ti ka velh lai i kan siaci pa nih ka phuak sehlaw inn ah ka tlung lai a ti. Ka naupa ka ti lam ah ka hawipa ka timi cu anmah pawl he i si ding ah khan ka sang tuk cang ee ka ti. I keimah bantuk rawl a ser ve men men mi he i sik i vel ding ah khan kai siang ti lo. Zeicahtiah kai sian lo tiah cun zumtu ka si caah kha bantuk sawsawh i ti nan buai te ah cungcung le pakhat pa ne vel ti bantuk sawsawh ding ah khan kai siang lo. Zeicahtiah kai sian lo tiah cun ka man kai theih caah a si. Mi zei ka si kha kai hngalh caah a si. Mi zei dah ka si tiah cun kei cu mirum zong ka si lo, cathiam zong ka si lo, sihmanhsehlaw zumtu mi piangthar Jesuh thisen man bak ka si caah khan kha bantuk tuk he ai si, ai vel, ai ca ding ah khan kai sian lo caah cunih cun i siknak chung cun a ka kilven. Kanmah le kanmah mi zeidah kan si ti kan i hngalhnak nih hin Bawipa thisen man kan si ti kan i hngalhnak nih hin kan nun hi fakpin a kilven ti hi life principle a ah nanmah le nanmah kanmah le kanmah hi i hngal bu tein tlongleng peng hna usih ti hi chim ka duhmi si. Pathum hi life principle a pathumnak cu zeidah si tiah cun caang hleinganak ah sihmanhsehlaw nannih an kotu hna cu a thian bantukin nanmah zong zeizong vialte nan tuahsernak ah khan nan thian ve awk a si ee ti. A pathumnak i chim ka duhmi cu be light who calls you. An autu hna, an a kan autu kan Pathian bantuk hin kan si ve hrimhrim awk a si. Na Pathian hi a thian a si siah cun kannih zong a si khawh chung bakin kan thian ve awk a si. Zeidah kan thian awk si tiah cun kan tuahsernak taktak ah hin a kan kotu Pathian hi a thiangmi Pathian a si caah nitin kan nunnak ah hin kan nun hi a thian ve hrimhrim awk a si ti hi Peter nih careltu hna tha a pekmi hna a si. Na Pathian hi a thiang maw? Na Pathian kong na chim hlan ah hin na zulhmi na Pathian hi nangmah nun an in zohnak hin zum lotu nih zei vial hi dah an theih khawh ti hi keimah le keimah kai zuam cawh tawnmi si. Nihin ah hin zumlotu pakhat nih a ka zoh tikah zumlotu pakhat hmai ah khin ka Pathian kong ka chimh hlan ah ka nun a ka hmuhnak hin ka Pathian hi sual ngaithiamtu Pathian a si hi tah zumlotu pa nih a hngal kho hnga maw? Dawtnak Pathian le velngeitu Pathian a si hi tah ka Pathian kong hi ka nun in zumlotu pa sinah zeitluk fianter khawh ti hi nihin ah fak piin keimah pumpak le keimah nun kai zuam cawh tawnmi biahalnak a si. Nang tah na pianthar nu hin an pianthartertu na renhmi na Pathian hi kei ka Pathian cu cucu si khakha si ti ṭha tein na hrilhfiah hna hlan ah hin na nun an in zohnak hin zei bantuk Pathian a zul mi na si hi dah an in hngal maw ti hi tuchun ah zuamcawh kan duhmi hna a si. Siangngakchia sayate nih siangngakchia kan ngeih hna tikah kan i uar cemmi cu a tape pa a siangngakchia le a sayapa biachim kamkau an i lo taktak an kan ti si ahcun kan di a riam taktak. A caan ahcun Bible sianginn ah saya kan ṭuan i kan fale tete degree an hung la i thawngṭha an va chim i cu thawngṭha an va chimmi hna an va chim an bia khan ngaih i ah an siapa amah bantuk bak si ko a belak a Pathian biakheu ning hi a siapa design bak kan um ti thawng kan umnak kan rak theih si ahcun kan i lawm taktak. Zeicahtiah cun kanmah bantuk khan a bia fiang ve seh, kanmah bantuk khan um seh ti kan duhmi pa a va um taktak tikah khan kan di a riam kho taktak si. Beria nih siang ka rak kai lio ah kei cu har tuk in a kaimi ka si caah zalong tein ka hung dih tikah kai lawm tuk i kan siaci pa a tar ngai i a inn ah lunglawmhnak bia ka va chim i ka timi cu siaci Laitlang ah nang cu na tlung kho lai lo, na thih hlan lo Laitlang na phan kho lai lo nain hika tinṭan na pekmi training ṭha tein na pekmi na siangngakchia pa hi nangmah aiawh in Laitlang ah ka kal lai i na kan cawnpiakmi biatak vialte hi tisa ngei bak tein ka thih tiang ka aupi lai ti kha philh hlah law ka ti ai lawm taktak si. Cu bantuk zong cu aho siangngakchia nih an ti bal maw ti bal lo cu ka hngal lo. US ah kan siangngakchia pa pakhat um i zumh awk tlak ngaingaimi fel taktakmi um i ramdang ka va kal ah hin a hawi a ka a ka tlangtlak peng. Pathian bia kan i ruah, hmailei Pathian bia zeitindah kan chim lai ti hi kan i ceih peng. Bia a ka beuhmi cu na cungah hin tasa ngei bakin kum lai i na chimmi biatak hi ka thih tiang ka dirpi lai tiah a ka ti. Ah, ka chunglei cun kai lawmh tuknak ah hin ka mitthli a tla. Pathian minung hna, Bawipa hi a kan autu, a kan kotu Pathian a si caah cu a kan kotu Pathian he i lo i thianghlim tein nun ding hi Bawipa nih a kan duh bik cemmi a si ti hi life principle pathumnak i hrawmh kan duhmi hna si. An kotu na Pathian hi a thiangmi Pathian a si bantukin nang tah na nun hi zeitluk in dah a thianhlim ve tawn? Na tuahsernak kip ah hin soisel awk um loin a Pathian hmaitu ahcun soisel awk um lo cun um awk cu a ṭha lo nain society community hi kan pawngkam cawlcanghnak laktal ah hin soi awk um lo bakin um khawh hi a si cu ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Pathian mithmuh tu ahcun ahohmanh soi awk um lomi kan um lo. Sihmanhsehlaw kan innpa kan chakthlang kan pawngkam society ah hin cun soi awk um loin minung hi Pathian nih um hna seh ti hi a kan duhsak ti hi chim ka duhmi a si. Canglei suihnak ah canglei suihnak na zak ro siah cun zeitindah Peter nih a langhter ṭhan cun kan pa tiah nan auhmi nan Pathian hi a ti. Nina thla kan cam tikah ka pa te kan auhmi ka pa te kan auh lengmangmi kan Pathian hi thleidannak ngei loin mi vialte bia a ceih te lai tu ding Pathian a si caah nannih zong vawlei i nan nun chungah hin amah ṭih bu tein nan nun awk a si a ti. Life principle 4 a palinak i nunphung cu zeidah a si tiah cun walk in the fear of your father. Na pa ṭihzah bu tein vawlei ah hin kan nun ding a si. Ni nan kei zong paral ṭha tuk cu ka si lo nain ṭih tukmi le buai tukmi zeihmanh ka ngei lo. Nain ka ṭihmi le amai ka zam bak vemi cu Pathian a si. Ka tuahmi a ṭia maw? Ka pa nih tah a dik a ti hnga maw? Hi ka hmuhmi hi Pathian nih a dik a ti maw? Hi ka chimmi Pathian a lung a tling hnga maw? Khi ka hun check ter lengmangmi cu amah Pathian peng ka si. Bawipa nih tah a rem a ti hnga maw? Bawipa nih tah a ṭia ti maw? Hi ah hin tah hi ka tuahmi hi Bawipa hnatlaknak a si maw ti hi kai hal peng. A si ka timi hmanh hi Bawipa hnatlaknak a si lomi tampi va um lai va si kaw ka thinlung hrimhrim hi cu Bawipa hnatlaknak a si lo tiah ka fianmi paohpaoh hi cu tuah lo ding le pal lo ding hi ka thlacamnak hrimhrim a si. Pathian minung hna, nihin i ka pa tiah na ummi na Pathian hi mi thleidannak ngei lo mi vialte kan tuah ning cun bia a kan ceih te tu hnga ding Pathian a si caah vawlei caan tawite kan nun chungah hin amah Pathian hi kan ṭih bak awk a si. Pathian ṭih ti cu sualnak hrial a si. Culawng si loin Pathian a ṭihmi kan si siah cun cu a kan dawtu le kan upatmi le kan hmaizahmi kan Pathian he nikhat ah hin zeitluk in dah caan kan hman ti hi thazaang fak pin line kan i check awk a si. Nizan ti ni hrawng cu kan family ah mah Peter hi study kan tuah i ka fale kha bia ka hal hna i Suimilam 9 hrawng a vung tlin i Bible study kan thawk siah cun khi an hmai khi a panh sasai ti lo. Pakua cu ka pa Bible study na kan thawkpi a tlai tuk. Kan mitku cang, kan ayung a pial khi khi kan lung a lut kho ti lo tiah ka fale pawl nih khan a caan ahcun an mithmai khin an langhter i Pathian bia ka cawnpiak hna ka timi cu Pathian nih hin nikhat ah suimilam pazat dan pek hna ka ti 24 an ti. Sicun suimilam pazat dan nan ih ka ti hna paruk in pariat lakar. Sicun hngelh lo ah hin suimilam pazat dan nan um ka ti hna suimilam 16 chung an rawl ei caan kan zuh. Cun innte tuktak tuata tuan tan kan zuh kan zuh kan zuh tikah a tangmi vialte tah zeitinak ca dah nan hman? Suimilam 24 chungah hin nan ṭihmi, nan upatmi, ka pa te nan auhmi nan Pathian he hin zeitluk hawikomhnak dah nan ngeih ti kha ka hal hna i thazaang an la ngaingai ka fale hi. Pathian minung hna kannih zong chunitlak te ti kan tlon le kan lennak ah hin Pathian nih suimilam 24 chung a kan pekmi chungah hin na upatmi ka pa kan dawt na timi na Pathian he hin zeitluk in dah hawikomhnak nan ngeih? A bia hi zeitluk in dah nan rel i thlacam hen ta Pathian he zeitluk in dah kan i hawikomh ti hi i check ding ah hin a biapi ngaingai ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian kan ṭih a si siah cun cu Pathian kan ṭihmi le hmai kan zahmi le kan dawtmi kan pa hin nikhat chungah suimilam zeizat tal a hi caan kan hman awk si ti hi thazaang pek kan duh ngaingai mi hna si. A caan ahcun kan nu nih hin na rian tam ngai siang na kal i chun tlak rian na ṭuan na hung lut i na hung ṭin i library ah na lut i kuduk tiah Bible ca na let kan i kan rak i ti na ih zong kan hngal lo na hung lut thul na chuak thul zeitik in na ih zong kan hngal lo zeitik in na thawh zong kan hngal lo tiah a caan ahcun a ka ti tawn i ka lehmi cu ka lehmi cu Pathian ka ṭih caah a si tiah ka ti. Ka nupi le ka fale he nuam sum te um hi ka duh tuk ve ko nain sau deuh ka vun ṭhut i ka nupi le ka fale he nuam deuh ka vung um hmanh ah khin ei na rian na rian na rian timi nih khan a vun ka phaw rian ah khan ka kal peng. Pathian ṭih ti cu a rian dai khang lo tein a si khawh tawk i caan hman hi Pathian ṭih ah ai telmi a si. Zeitluk in dah kan pumpak nun ah hin Bawipa he hawikomhnak kan ngei i a hmaika kan kun i thla kan cam i cun Bible kan rel i cu kan ṭihmi le kan dawtmi le a hmai kan zahmi Pathian he nikhat chungah hawikomhnak kan ngeih ti hi tuchun ah life principle 4 a palinak hrawmh kan duhmi hna si. Tuzing hna in tah Bible ca kau i devotion a lami hna peizat hrawng hna khi kan vom hnga cu ka hngal lo. Tuzing hi ka lami hi cu devotion la phun lawng te nan si rua te ka ruah i Sia Ronald belte vok rawl pe men lai. Cuti lo kha cu devotion tuah dingmi lawng tein kan hmuh hna i sinain rak si lo ziar zong khi a fawi te ko. A la lai lo timi tu kha lak ziar zong kha um khomi si. Pathian minung na thazaang pek kan duhmi hna cu kan dam chungah kan va zawt te tik i ihkhun cung i kan va um te lai, zeihmanh kan va tuah khawh ti lai lo khi atu in na mitthlam bak khan cuanter chung chia law na dam lio bak ah hin i ngaichih awk um lo bak caan hmang hna usih ti hi faw Pathian bia nih a kan hmuhsakmi a si cu. Kei zong zawt nih a ka naih dengmang cang. Atu tiang hi cun kan hnulei ah ka fale ka halmi cu zeitik lio kha dah nauh sung nan zawt i a fah nan philh lomi ni caan ka chim u ka ti hna i ka fanu upa bik ka hal i kei ka zawt ka thei bal lo ti. Ah, mak ngai ka fanu hi a zawt kha ai thei tuk lo. Cun kan vun i ha le kei zong kha keimah hleh a vung phan i khua ka vun ruat i zeitik khat ah ka zawt i ka celh bak lo i ti kha kai hal i atu tiang ah hin ihkhun cungah fak tuk i ka zawt kha philh lo awk in um bal rih lo. A fawinak cu atu tiang ka dam tuk. Ka dam tuk nain zei nih dah ka hngah te cun dam lonak hi ka pawng te pakha um cang. A dam tukmi ka si caah zei nih dah ka hngah te cun dam lonak nih a ka hngah i thaizing kip tu ahcun kei ka caan a phan ve lai ti kha ka hngalh chung hrimhrim a hau. Cucaah kan dam lio caan, caan kan ngeih lio caan ah hin na rianhmi na pa zong a simi, a hmai zong na zahmi, a dawt zong na dawtmi na Pathian he hin zeitluk in dah hawikomhnak nan ngeih i a rian hi zumh awk tlak tein na ṭuan ti hi thazaang fakpiin pek kan duhmi hna si. Laimi cu a taknak in a deu nun hi tam deuh uarmi kan si caah Pathian rianṭuantu zong nih hin zapi hmai va dir luklak kha a rianṭuan cem ah kan ruah i chunglei te a thli tein Pathian rianṭuan nun hi kan fian rih lomi hi thazaang fak piin pek kan duh hna. Nunphung i nei chiah awk ka duhmi cu walk in the fear of your father. Na pa ṭihzah bu tein, na pa upat bu tein vawlei ah hin tlongleng hna usih ti hi life principle 4 ah hin vun hrawmh kan duhmi hna a si. Cun a panganak i zoh ka duhmi cu caang 20 le caang hnihnak ah nannih cu thlarau thawngin unau hna kha dawt taktak awkah biatak zulhnak in nan nun kha nan thianter cang caah pakhat le pakhat kha a thiangmi dawtnak bakin i daw tiah ti. Life principle 5 cu don't forget your duty ti hi ṭuanvo Bawipa nih an pekmi hi maw philh lai cih. Pathian minung hna, vawlei caan tawite kan sem chungah hin kan pawng i ummi kan u kan nau dawt bak hi Bawipa nih ṭuanvo a kan pekmi pakhat a si. Na pawng na unau cu hokat a si tiah cun na chuahpi na unau kha si loin na pawng i ummi paohpaoh na unau kha dawt bak ding hi Pathian nih a kan duhsakmi a si ti hi tuchun ah life principle 5 ah hrawmh kan duhmi hna si. A cheu cu dawtnak a ngei lomi an um. Dawtnak a ngei lomi ka ti tikah an minung hawi an dawt lo lawng saram zong an daw lo, thing zong an daw lo, pangpar zong an daw lo, zeihmanh a daw lomi minung an um. Dawtnak a ngei bak lomi minung hi an rak um i zaangfak ngaingai an si. Pangpar an hmuh zongah zei an rel lo, thingkung zong zei an rel lo, thilnung zong zei an zeihmanh hi dawtnak an ngeihmi um lo. Anmah le anmah lawng an i daw i ei din mah nuamhnak lawng a ruatmi hna vawlei ah hin minung tampi an um. Nizan ti ni ah Facebook an vun thlah i tlangval pa pakhat kha a hawipa pakhat nih a hei vel, a hei ṭhutter thulh, a ke kha a hngawng ah chuan thulh. Ka hmuh tikah khan upa ka si nain ka khuaruahnak bak he a vam bak khan ai vam. Ka pawng ah hei um ve hna selaw zeitindah ka va ti hna hnga? A tlang cu ka tlang tlang bak hrim na kha bantuk kha ka chan chungah khi ka hmuh bal lo bak mi si. Ka lung a ṭha lo ngai ngai. Hi lansung ah hin kungting kung chiah uniform ai hrukmi pathum an i vel. An i thuai. An upa bik kha hmai a um i tlangval pahnih nih khan an chan i ruah sur i kei cycle in ka rak ra i tlangval deuh pakhat nih khan upa deuh pa ca lak i phong tiah atu i junction Teikhu khan hmai bak khan a tengh. A vung tho i pakhat pa nih khan ai lak ṭhan a cawi ṭhan i ka ṭia bak khan phong tiah a tengh ṭhan ruah a sur. Ka zoh i uniform an zate in an i hruk i kung ding chian si kha ka theih. Motorcycle kha pawng ka chia mei ka van i ka va kal i an tang bang ka tlaih hna. Zia nanmah le nanmah hi nan i vel. Zung zung khat ah ummi Laimi unau nan si ti nan i velmi ka lung a fah ning cu anmah kha ka ṭih hna lo khi si loin ka lung fah tuk lung in an ṭang ka va tlaih hna i ka va ṭhen hna i cuticun an kal. Pathian minung hna Laimi hi kan hruh zong a si lai cun khi miphun dawtnak kan ngeih lo zong a si lai khuaruahhar ngaingai a si. Cu bantuk cun Pathian a thei lomi hna cu zeihmanh i dawtnak an nei lo. Saram zong an daw hna lo, thilnung zong an daw lo. Sihmanhsehlaw kannih cu dawtnak Pathian nih mi daw dingah a thisen in tlanhmi kan si caah kan pawng i ummi vialte hi dawh kan dawt hna ding si cu. Cu mi daw ding ahcun vawlei ah hin thlahmi le nuntermi kan si ti hi tuchun ah hin life principle 5 ah nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. Nang tah na nun ah hin zei thil ṭha dah na zumtu unau nun chungah hin na tuahmi a um? Na rum le na sifah ka ti lo, rum le sifah kong ka ceihmi so mah le khap tawk tein na hei zoh i na zaang a fahmi hna kha zeitluk in dah khua na tuak tan? Zeitluk in dah nangmah an tluk lomi hna mibang deuh lo na hmuh hna khin zaangfahnak le zawnruahnak na ngei maw? Nanmah chung a sinpit ko ahcun sinpi ko na ti ve maw vawlei hi? Kanmah chung kan tlam a tlin ko ahcun vawlei hi an tlamtling ko na ti ve maw? Khua pakhat ah crusade ka tuah i pakhat pa an pokhlet in a tla. An pokhlet hi pe thum li lawng, pe li nga te lawng niam te a keng ruh ai mer i a zeng. Rawl an kon kawh i uthawng zong hi rawl an kawh bal rua ka ti. Mah nih cun uthawng zong rawl nan pastor pa zong rawl ka kawh bal ti. Ma cu rawl a ka kawh ma cu mizeng pa nih cun amah te mah nih a zun ek kal kho lomi pa nih cun rawl a kan kawh ka va kal i ka zaang a fam ning hi khuaruahhar si ka timi cu tuan deuh in rak in thei ning law phaisa ka cawk lai Rangoon ah kan kalpi hrimhrim lai ka ti. Sinah maka a tlaknak kha kum hra hrawng si tikah khan a zeiti hmanh khan tiah maka a keng thahri nih khan a pum vialte kha a tom dih cang tikah khuazei sizung hmanh ah khan dam awk a ṭhat ti lo caah a si. Dam awk ṭha bak selaw do ka cawi bak lai a herhnak tiang bak ka kalpi le kha lungput kha ka ngei. Zeicahtiah kha lungput kha ka ngeih tiah cun keimah hi miphun dang ka si caah si loin a ka tlantu Pathian hi Pathian phun dang a si caah si. Khi cuti khua ka zohnak ah hin keimah hawi a bang deuh lomi ka hmu kho ka hmu kho ngai. Zei ruangah dah ka hmuh khawh ti cun keimah mit si loin a ka ngeitu pa mit in khua ka cuanh tikah nan hmuh lomi thil tampi a hmumi ka si. Civui nan i chawhnak zongah patung no deuh cu nungak dawh zo zong kha zoh khawh men si. Hodai dawh tutan ah hodah pachuak thiam nuchuak thiam tiah a kawlmi hna um si. Sihmanhsehlaw kei cu mibu kan i tonnak hin hodah mi bang lo, hodah ka ṭanpi khawhmi um, hodah a nun a re thei tukmi um ti hi dawh khua ka cuanh an ka cuanh peng cu. Zeicah tiah cun hawinak in ka fim ca si loin a ka tlantu, a ka kotu Pathian hi midaw Pathian, mi zawnruat Pathian a si caah cu ka Pathian hruai ning in kar a hlangmi ka si caah a si. Pathian minung hna, Pathian nih an khamh i an kawh tikah hin zeiti ruah dah an kawh? Nuam te mah te um dingah kawhmi hna na ruat sual maw? Nangmah nai nuam na neih innchungkhar kha a sinpi thi Pathian nih an tinhpiakmi si lo. Cu kanmah a bang lomi, kanmah bantuk a bang lomi, hawi a bang lomi kan minung hawi ṭanpi le nun hrawmh dingah hin Bawipa nih a kan timhtuahmi kan si ti hi don't forget your duty ti hi life principle a panganak ah chim ka duhmi si. Capo biatak in kan innchungkhar khar i ka hman tawnmi cu ka fale maw, kan nu maw, a zeiti bantuk bawmh a vun hauh ah khin ei ka vun bawmh hna ei takah tu hi nihin hi zeihmanh thil ṭha ka tuah khawh mi lo tiah khin capo bantuk biatak bantuk hin ka ti hna i ni nikhat chung caan kan hman ah hin zeital hi Pathian min in thil ṭha kan ṭuanvo tuah loin kan liam sual tuan maw ti hi kan i hal peng dingah a panganak i chim ka duhmi si. A donghnak le a paruknak i chim ka duhmi cu caang 20 le caang 4 le caang 20 le caang nganak ah mi vialte hi ram bantuk an si ko ee ti hi ramcar bantuk na hmuhmi hna minung vialte hi ram bantuk an si. Ram bantuk a ti duhmi cu an rau lai lo. Midawh, minthang, mirum, cathiam, miṭhawng, min a ngeimi vialte hi ram bantuk an si caah a rauh hlan ah a car dih ding lawng te an si ti. A tang ah vun peh ṭhan rihmi cu cun minung sunparnak vialte cu minthang pawl nih an kawlmi, mirum nih an kawlmi thangṭhatnak sunparnak vialte hi ramlak pangpar bantuk an si ee ti. Caang 20 le caang nganak na rel a si siah cun sihmanhsehlaw Bawipa bia cu zungzal in a hmun ee ti. Cu zungzal a hmunmi bia cun hrin ṭhanmi kan si kanmah hi. Cucaah kannih cu kan thi lai lo. Midang bantuk ram pangpar bantuk kan si lo. Ram pangpar bantuk kan si lo caah kan kawl dingmi hi minung le minung an i pekmi sunparnak a kawl dingmi kan si hrimhrim lo. Cucaah a donghnak hi life principle cu what is the thing that lasts forever? Zeidah vawlei ah hin a zungzal a hmunmi thil hi na hngal maw? A hmun lomi thil hoi hna hi kan i buaipi tuk sual hna maw? Kawl lo ding kawl in kawl ding hna na kawl lo sual maw ti hi a donghnak life principle paruknak i hrawmh kan duhmi hna a si. Inn le lo i chaw le va, minthannak, muidawhnak, ṭhawnnak, zeizong vialte hi ram bantuk lawng te an si caah kawl an tlak lo. Nihin ah vawleipi nih a kawlmi minthannak, sunparnak vialte hi ram pangpar bantuk an si caah a rauh hlan ah an ziam lai i kawl a tlak lo. I a hmun hnga dingmi cu a bia lawnglawng a si. Cucaah kawl lo ding hna, a hmun lo dingmi hna thil nih hin maw na nun hi ṭemṭuan sual lai ci kawl a tlakmi a hmun hnga dingmi cu a bia lawnglawng a si ti hi nitin kan lamthluan ah hin philh hlah u selaw kan nunphung ah hin um selaw zing kan thawh ah a bia he tho u selaw zan kan ih lai bia he it u selaw kan kan nun a si siah cun hawi tonghmi kan tongh lo hmanh ah hawi dinmi kan din lo hmanh ah hawi ihnak ṭhai kan ih khawh lo hmanh ah a poi hrimhrim lo kan nun ah Bawipa nih sunparnak a co ko lai ti hi tuchun ah nang tah na life principle hi zeidah si ih lai biar ih lai i zu pek khat hnih din a poi lo ti hrawnghrang ih lai ka ṭawl lo cu ka celh lo ti hrawnghrang nunphung na ngeihmi kha an santlaihnak zong um ve men ko lai nain Bible nih nunphung i chiahter a kan duhmi cu Pathian ṭih bu i nun a hmunmi thil kawl amah sunparnak ca nun hmantu hi an si hna ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Na life principle na thlen siah cun na nun ai thleng tinak si. Na life principle na thlen hlan lo paohpaoh cu zeitik hmanh ah na nun ai thleng lo ti hi tuchun ah hrawmh kan duh i na life principle hi Bible ca he ai tong kheng lomi um siah cun Bible nih a kan hmuhsak ningin nun phung a ngeimi na si ve ding hi thazaang pek kan duh. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Thlacamnak ka ngei ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, tuni na thawh ṭhan, na sunglawi tak zongah kan Pathian nung na bia phuannak le peknak in na rianṭuannak le nangmah thangṭhat in caan hmannak sunglawi tein na kan hmanpi cah kan lung ai lawm tuk. Online na bia ai hrawmmi hna, thlacamnak in ai tongmi hna zumtu na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak, Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lam hmuhsak hawikomhnak cu dong lo na tu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh. Amen.